I got a woman with me and she can be. Sometimes I think she's almost sweet as me. Oh, well, my flag get up and the wedding of bride. Oh, she crossed his face last night. I got a woman with me and she can be. Sometimes I think she's almost Panie redaktor, z podziękowaniem proszę przyjąć nasze wyróżnienie. Proszę przyjąć tę perłę. Agatka, weźmiesz. Od Agatki się zaczęło coś podobnego. A pewnie ten urlop macierzyński pomógł. Doskonale znany pan Brunon Lampke. Brawo, panie Brunonie, zapraszamy do nas. Panie Brunonie, dziękujemy za to wszystko, za wszystkie lata pracy na rzecz naszego pięknego powiatu. Serdecznie gratuluję i proszę przyjąć od nas wyróżnienie. Ja wiem, że wielu jeszcze nie było po remoncie, po takich zmianach ogromnych. Jest przepięknie. To zupełnie inny kościół. Księże Ryszardzie, dziękujemy bardzo serdecznie za te starania, za to piękno. No i życzymy dalej takiego ducha, siły i zaangażowania. Dziękujemy bardzo. Proszę przyjąć tę ofertę. Czuję się bardzo mile wyróżniony tą nagrodą Perły Kaszub, ale jest to nagroda dla tych wszystkich, dzięki którym ta praca mogła być zrealizowana. Myślę przede wszystkim o pani Dorocie Żarskiej, która czuwa od 6 lat nad pracami modernizacyjnymi w naszym kościele. Myślę także o moich parafianach i o tych wszystkich, którzy dzięki swoim ofiarom i swojej pracy przyczynili się do tak generalnego remontu i tak dużej modernizacji naszej świątyni. Szanowni Państwo, Pani Starosto, droga kapituło, ja myślę, że też będę gadułą. Po pierwsze, nie czuję się tak na katafalku, w katafalku. Dodam, że świecę był elementem poznania mojej małżonki, także zawsze jest mi bardzo miło. Wróciwszy do meritum, natomiast chciałbym powiedzieć, że pragnę bardzo podziękować moim współpracownikom, którzy ze mną wytrzymują. Ja jestem trudnym szefem, wymagający. Dziękuję Pani Staroście, bo bez wniosków samorządu powiatowego, wszystkim Paniom i Panom Wójtom, bo wielokrotnie się widzimy, bez Państwa wniosków tego efektu, nakładów na rzecz osób niepełnosprawnych, na rzecz organizacji osób niepełnosprawnych by nie było. I jak zwykle proszę o jeszcze, oczywiście nie o nagrody, bo jest to miłe wyróżnienie, ale o Państwa wnioski. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze wiele rzeczy wykonać. Dziękuję bardzo. Serdecznie gratulujemy tych osiągnięć. Rozsławia naszą ziemię kaszubską, katuską, wszędzie, gdzie to jest tylko możliwe. No i słyszycie Państwo, jakie wyniki, jakie efekty. Bardzo serdecznie gratulujemy, no i życzymy dalej. Dłuższe fanfary panowie realizatorzy za inwestycje podnoszące jakość świadczonych usług turystycznych i krzewienie kultury kaszubskiej otrzymuje Pani Starosto? Otrzymuje Kaszubska Oaza Zdrowia Wichrowe Wzgórza w Chmielnie. Pan Andrzej Kostur. I jego białka, którą on teraz zostawił w domu. No jak to, Panie Andrzeju? No cóż to za porządki? Jak w porządnym domu. Pani starosino, żeby ja tu mógł być, to moja białka się musi szkolić. Naprawdę przepraszam, że nie mogła być. Szkoli się gdzieś tam w głębie, nie wiem czy... Pan nie wie gdzie? A w czym ona się szkoli? Właśnie, ja nie wiem.
dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata w zapasach w stylu klasycznym. Pan Andrzej Wroński. Pan Andrzej Wroński. Ogromne brawa. Ja wiem, panie Andrzeju, że na panu takie brawa i takie fanfary nie robią już takiego wrażenia po tych wszystkich olimpijskich tamtych fanfarach. Cały czas. No ale myślę, że na rodzinnej ziemi to jednak tak. Ponieważ pan Andrzej, powiedziałabym tak, no już znudzony tym wielkim światem, wrócił na łono rodzinne, wrócił do swojego rodzinnego Żukowa, z którego wyszedł jako młody zapaśnik, a wrócił jako dojrzały, jak to ktoś powiedział, tur kaszubski, wielki człowiek. Nawet pan Wojciech Gąsowski pana zna. No, i powiedział: dobry wieczór, panie Andrzeju. No proszę. Także my się cieszymy ogromnie, że pan jest mieszkańcem naszego powiatu, gminy Żukowo, ale co fantastycznego, że pan Andrzej wrócił, założył fundację w Żukowie i, proszę państwa, kształci młode kadry. I to jest cudowne. Panie Andrzeju, ogromne dzięki. Bo to jest coś, za co dostaje pan tę super perłę. Nie za te wszystkie medale. Przy okazji. Tak jest. Dziękujemy bardzo i życzymy, że pan wychował w tym nowym pokoleniu swojego godnego następcę. Serdecznie gratulujemy. Proszę przyjąć super perłę. Najpierw coś powiem. Witam serdecznie. Dziękuję szanownemu pani staroście za to wyróżnienie. Nie spodziewałem się, że dostanę to wyróżnienie. Muszę powiedzieć, że największe sukcesy, które osiągnąłem, nie zdobyłem dla powiatu kartuskiego. Byłem przez 25 lat mieszkańcem Warszawy i tam zostawiłem te wszystkie, ale mam nadzieję, że właśnie jak pani wspomniała, założyłem fundację w kształcie młodych zapaśników, młodych chłopców i mam nadzieję, że w jakiś sposób podziękuję za to, wychowując młodych, wspaniałych sportowców, takich jak mają kartuzy, tutaj zresztą też byli uhonorowani nagrodą i jestem dosyć przyczeszony, że mogę być dzisiaj tutaj